Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. May report muna sa luwa si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paantabay. Posibleng magkaigwa naman nin pagsalida nin officer in charge sa Hepatura Candelaga Municipal Police Station. Iyan tabi Sir Pio, ang napag-araman kan DCGB News kung saan sa pagkikipag-olay niya to sa tagapagtaram kan Daraga PNP na si Police Lieutenant Maria Isabel Nopia. Sinabi kay ni na Agosto 15, Lunes, nakaresebian sa indang opisina nin radio message hali sa Police Regional Office 5 na nagtataong direktiba sa Albay Police Provincial Office na pinanginginutan ni OIC Police Colonel Richard Aquitania na ibalik giraray si Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausian sa Daraga Municipal Police Station. Kung matatandaan tabi Sir Pio, si Hausian na-assign na bilang OIC kan Daraga PNP kan tumalikod na bulan. Matapos andawang simana sa pwesto, nagkaigwanin pagbalasa asid na ay padara ini bilang OIC kan na Ligaw City Police. Atin ang nagtukal sa iya sa Daraga, iyon si Police Major Arthur C. Tagtag Jr. Ngunya naman makaliis andawang simana. Susog sa pagkipag-ulay niya to kay Nopia, mabalik sa Daraga PNP si Lieutenant Colonel Hausian. Asin si Police Major Tagtag, iyon ipapadara na bilang Force Commander kan Albay 2nd Police Mobile Force Company o 2nd PNSC na nakabase sa Barangay Basca na Banwaan kan Daraga. Alagad sa ngunyan tabi Sir Pio, dahil pa man physicalmente presente si Hausian sa Daraga PNP. Dahil lang ta pinaghahalat-halat taman ka na sabing Hepatura and formal order. Hali sa Albay PPO, tangani formal naman na makabalik sa Daraga ining si Lieutenant Colonel Hausian. Sa ibong nalado, sigun Kinopia, ang buhay kan sarong PNP officer talagang come and go. Ano man na oras po pwedeng maipadara kon sa Hepatura, kung kaya dapat sa naperming preparado. So yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag na impormasyon, update sa laog kan Daraga Municipal Police. Hali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Garo na si sanglag na ano daw tabi. Sa Aralida sanang Saralida. Bagay yung mananggadaan. Diskarte man kan mga haralang kaon official tabi ano. Masalida na naman daakan Chief of Police kan Daraga. Anong siya sa Daraga ta? Kibukak nindong todo ha. Ibubulta da si Carl Joseph Hausian sa Daraga pagkatapos si Tagtag dadaraho na sa Police Mobile Force. Dahil pa nakukuha ang tamang suksok. 12 bago mag-alas 10, kumpadreng Jomar, Diyos maray na agaman. Go ahead. Salamat pa rin Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Iguana sa ng sundo sa Biyernes, petsa 19 kan bulan na ini. Ang mga tricycle drivers di sa syudad kan Tabaco tangani na ang gasoline subsidy na ipinagtao sa inda kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ini ang ipinahayag sa DCGB News Munyan ni May Verses ang Pamayokan Transportation Regulations Division o TRD kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Sinabi ni Verses na ipinag-release na ninda ang gasoline subsidy hali sa lokal na gobyerno kan Tabaco sa mga tricycle drivers. Alagad sundo mo niyan, igwapang 20 na mga driver na dahil pa nagpapasyara sa ng opisina para i-claim ini asin pigtatawan na sa naninda sundo sa Biyernes na kung dahil ibabalik sa lokal na gobyernoan kwarta. Ang gasoline subsidy na pinagtatawag lokal na gobyerno sa Tabaco iyuan para duman sa 1,267 na motorized tricycle na nakapag-renew kan sa indang mayor's permit sa taon na ini. Kung saan depende sa lawig kan biyahe ang kwarta o ang kandidat kan gasoline subsidy. Nakupon ni Pading Pio sa 750 pesos para sa mga nagabiyahe digdi sa nasa downtown o sa pinakasentro. Sundo na 1,580 o 1,500 pesos para duman sa biyahe sa Upland Barangay sa lokal na subsidy, gasoline subsidy, pade
iyuan na inot pa duman sa National Gasoline Subsidy na itatao kang DILG na inot ng huminaragad kilista sa mga lokal na gobyerno sundoon yan Nga. dahil pa lamang napaparong kung hay ng subsidy ini. Grabe, di iyan pala ang sa halik mo naan sa tabako na itatao man tabang pinansyal duman sa mga tricycle drivers, kumpadring Jomar, Roger, on that pare, klasifikado ini sa apat na kategorya, upland, semi-upland, tapos agarutulong kategorya, tapos sudig di sa downtown lang nagbabiyahe. So ang kantidad kayo ni, depende kung saan ang biyahe mo. Oho. 750 to 1,500, depende sa parada. O diyan sa range na iyan, buda sa parada. Pagkatapos, saan itatao sa operator o sa driver over? Sa operator tabi pa din, sa operator. Sa Maklaim operator. kayan. Operator. Iyo. Mientras tanto pa de, nangangapod na naman ang na TRD sa mga tricycle drivers manggiraray na apuera ka itong gasoline subsidy, magpa-share naman sinda kiraray sa opisina para kuahon man itong mga bagong plaka na pinagibo kan lokal na gobyerno para masalidaan na itong mga plaka ng iba paraksing na. Ay, mga magayon ining bagong plakang ini para sa rehistradong mga tricycle buda padyak pigapudan man ka lokal na gobyerno ang mga padyak drivers na klamaro naman ang sa indang mga drivers ID dahil ang bayad na nindaan mga ini kay riba na ini sa pag-renew kan mayor's permit alagad dahil papikiklamar nagpatalit si Verses na oras na daini maklamar asin na inimplementan pag-istrikto sa mga padyak drivers, mamulta nin 200 pesos ang sisay man na padyak driver na day nakasulot kan sa indang driver's permit. Ang lokal na gobyerno kaya parikan tabako iyo ang nag-implementar nin driver's permit o para duman sa rekognisado sa ng driver kan padyak na ilinista kan operator kan padyak duwaan sa indang kaipuhan na ilista ang mayor na driver o the alternate driver asin ang mga ini-issue rin ID na kung sinda kunigwang padyak na magbiyahe na daing driver's permit sinda ang operator ang mamulta nin 200 pesos. Yan, okay. Siguridad lang initabi pa din tangani na kunigwanin mga rimalaso dahil pwedeng magtaramaan na operator na dahil mimitbid kung siya so nakmaneyo kan sa kuyang padyak. Pasiguro lang yan kalokal ko pero tayo ang mga nangyayari kaya pa de na may mga violations iparayaan na so tricycle so padyak iwi pasagot ng gaduman ang namomroblema ang operator sa pagi kaining identification kan mga padyak drivers maging ang mga driver may panimbaga na sinday na sinda pwede kunaro ka ng gibuni daday na sinda pwede patukutan ka lokal na gobyerno kan tabako na makapagpadyak no arin paman. Roger. Yan ang report, Jomar BM, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Suyaon dyan tabi sa tabako na nasa transportasyon lalo na itong sa tricycle, motorized tricycle sector. Buda itong sa padyak yung sikad-sikad pasiriring kamo dyan tabi sa City Hall tanganing magkakuroana asin mabisay makumplihan ang gabos na dapat na rekisitos. Dumang kita sa tercer distrito 8 minutos bago kaya pera na sana ini 7 minutos bago magalas 10. Kumparing Jim, what's happening? Yes, salamat tabi pa de. Kaso bago pa kami digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon, supposed to be kasabay may si Gobernador Noel Rosal, kasarabay may haros bilog na opisyalis kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayon ni Mayor Chino Garcia. Kundi day nakaabot si Gobernador Noel Rosal, may importante man gayud na pinaglakaw pero nagpadara siya digdini na mga tauhan tabi Penro, Pibox, MGB, DPWH siya on digdi asin iba pa na sa mga barangay official digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon ya raon digdi ta an katuyan tabi hiniling punot dulo kan pigigikanan kan baha
na nagdidiretso digdi sa sentro kan Ginubatan. Oho. Tapos hiling digdi kun arin an pwede ikware, asin an pwede anday na pwede ikware. Tan na mubugtak sa peligro an banwaan kan Ginubatan. Pig trace mitabi pa de, luminampas kami sa 6 kilometer radius kan Ginubatan. An bukana kan tubig na hali sa Bulkan Mayon, uto sa Kamalig na maluwas digdi sa Ginubatan. Okay, di an bunga nga ano, kumbaga so puertahan, so entrada kan tubig na mababa, mabulos nasa teritoryo kan Kamalig, pero an himunta ang direksyon Ginubatan dakulaon na bunga nga iyan tabi, kumpadre. Dakulaon tabi pa de. Pagkatapos itong subunganga, inagihan, pantay ito dati. Ngunyan, tuminalbong nin haros mga 40 metros garoan rarom. Hararom mo na tabi pa de. Ayaw kami sa irarom ng arage. So, pigtata na umi sa taas. So, dating mga pigapod na sabudam ka ito, wara na ito. Inagihan kan mga bagyo, kan mga baha. Sinabayan pa kan kuwari. Pinuari itong sulaog kan 6 kilometer radius. Luminaog na nga ni kami sa 4 kilometers. Kuan, habagan na kan Bulkang Mayon. Kumpadreng Jimmy, nagpuputol-putol katabi. Go ahead. Makihanap ni na horohalangkaw na location, kumpadreng Jimmy tabi. Go ahead. Angel, may tao sa labas. Pading Jimmy, makihanap ning location tabi na maray-rahay. Tayaon siya sa abaga kan Bulkan Mayon, ano, si kumpadreng Jimmy nasalita. Yan. Okay na, pading Jim, nakamonitor ka, magayod, ano, dahil na kakakakonektar giraray ang linya. Sinyalan mo ko, tatabon Jim, kung let go to na si pading Jimmy, tamahanap buhay kita, mabareta, station break, Luen, Senal, standby ka mo. Signalan mo lang ako tabi tatabon Jing kung nakakonektar si pading Jimmy sa ere nganing mailaog tayan nin diretso. Ano ta marhay iya na physical na ipipahiling kan gobernador ang estado na iyan dyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. Tanganing madeterminaran, maplano ang manunungod managad sa kuwari buda itong so dapat na preparasyon kung ano ang gibuhon in relasyon sa peligro na pinagdadara ka iyan kan kamugtakan na iyan sa taludtod kan Bulkan Mayon. Bultadaan ta na si kumpadring Jimmy. Go ahead. Yes, okay na tabi pade, nagdi-differential tel costa. Linya. Okay, so yaw na rin si Mayor Chino, karon duwa ng kuan kami, pababa na kami, pasiring na kami sa outlet kung sa ini ni maluwas. Arinan mga matutumbok na mga barangay. In kaso iwagas itong hali sa taas kan baha. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Good morning po, Sir Pia. Yes, Mayor Chino, marhay na aga. Good morning po. Good Opo. morning po. Ano po sunahiling nindong sitwasyon duman sa kaitaasan and ano ang pinagtatakutan dapat niya tong handaan na epekto kay sa Ginubatan? Go ahead po. Yun po. Kang inot na pag-isik ko duman, medyo nararumpa talaga so gali. Tapos, kung bisita mo yan, medyo nagbabaw siya. Pero so part kang garubulot, pinagyan kang tubig, nagkagaraba na ito, garo nagrusay na. So, pig-expect ito na bumaba sa sentro. Kaya, sabi ni T-Box, maagad kami ki recommendation or assessment, alisenda, then masimbag sendang assessment. Iyo tabi. Kung ilaladawan ta po Mayor Chino sa mga paraan tabay, itong so bunganga na ito kan gali na puno na ito, silted na, tama ba Mayor Chino? Di po, sa taas medyo naglangkaw na so volume kang baybay. Okay. Now, ining volume kan baybay kung iuran nintodo-todo ang albay uranon, the possibility would be irarasay yan direction sa Ginubatan tabi? Direksyon po sa Ginubatan, pero may na-divert po sa tubig na day na maagi sa ibang barangay. Digdi na day na maagi sa Travessia, San Francisco and portion of San Rafael.
Iyan, Oo. Kumbaga, so panahon na bago mag-reming, iuso pigsususog. Pigsususog mo yan. Okay. Oo. Buminalik sa dati. Bumineltada sa dati, bago mag-ringing, iyon na naman ang aagihan. Iyon naman po ang agihan. Okay. Now, ano ang magiginibo halimbawa kan lokal na gobyerno pending itong findings and recommendation kan FIBOLCS tabi? Di po. Bali po kung magluwas ki recommendation na sabi ko man sa inyo na kay puan may clearing ang outlet muna. Magpuon kami digdi sa baba, pasakat para dai magpara igwa kami ki outlet ki tubig. Which is pasiring po kami duman ito sa basod. More on ang i-request ni digdi ma-clearing or desilting sa mga dating rivers digdi. Okay. Talking about clearing and desilting, would Apo. you fairly recommend na ipakwari lugo dyan, tugutan niya na maging quarry area, tanganing makatabang na makadesilt sa area niyan, over? Di makatatabang po kung i-quarry ini warang gasto ang gobyerno. Pagurunan lang duman, so iluluwas nindang baybay, dapat bayadan manggirara ito ninda. Yan, iyon ang supigo. Opo. Iyon supigo para diskutir ko digdi sa programa several months ago, Mayor Chino, na ang quarry in itself is not bad. Nakakatabang iyan. Nakakatabang. Opo. Pero dapat i-regulate in a sense na Correct. i-regulate hanapon sa lugar na dapat ng akadan, kay-kayan, tanganing dahil na makataonin piligro sa Iyo baybay po. duman. Correct. Iyo po. Bako so Oo. tamiling daga mo ito, pwede mo nang quarry yun. Dahil po pwede. Yan, Dapat yan yun ang ma-assess kung sa hindi pwede mag-extract. Okay, so would the local government unit, you as a mayor, i-recommend mo na identify nindong lugar na pwedeng dapat i-quarry na? Yes. Opo, i-recommend ko din na subasta-basta sa ng sabi ko tamiling sa diri ninda, ma-quarry sinda Mhm. Kami na ma-identify kang iko-quarry ninda. Including na, ining na-discover din ko niya na puno-puno na dapat akwatan talaga. Iyo po. Lalo na Ay, ining ako. dating tigdadalaganan ining Kikibang River and ining arani sa compound ni Mahal na Lola. Kang tubig po sa tinampo na nagdadalagan ngunyan. Talangkaw po ang daga, digdi. Iyo, Oo. dahil na duman pwede mag-agi sa normal na pig-agian, tapuruno na ito ning baybay graba. Ay, iyo po, puno na. Bye-bye, grabe. Batong darakulaon. Iyon- Hindi po sa tindugan minijim, dakul batong darakulaon. Uyo na iyan, so dapat na kwarihon, tabi. Iyo po. Para smooth ang paluwas. Paluwas duman sa basod kang San Rafael. Okay, I'm just wondering tabi, Mayor Chino, sa pagkaparalibot nito dyan, garidain nakakasabay so Public Safety and Emergency Management Officer, Dr. Cedric, ano po, ma-coordinate man kamo duman? Iyo po, naka-coordinate kami. Dahil lang makaabot si Sir Cedric, pero may pinadala siyang tao. Very good, very good. Apo. Iyo masana tabi, Mayor Chino, Salamat tatibaad maluto ka na kan apay dyan na masiramon. Ikalat ko na sanay ka. Sige, Mayor Chino, salamat. Thank you very much, Salamat. sir. Sige. Rehabol ko tabi nita. Ang peligro na nakaambadig di sa ginubatan, entrada kan bahaing kaso, an kamalig. May makaroon ka, makikoordinate ka sa lokal na gobyerno kan kamalig yun Actually po, ang pinaka-concern ko naman sa digdi is maski hating kamalig, ini, pero sa ginubatan ng bagsak. So kami na lang magibuki way. So paluwas kan tubig. Ang ano lang duman, nag-extract quarry sa kamalig, ki mga aggregate, sa ginubatan nag-aagi. Yan ang concern mo. Sige. Thank you so much. So yan tabi pa de, sa to yung pakipagoron kay Mayor Chino Garcia. Actually, yaw na kami digdi sa barangay Maipon. Banoan kan ginubatan. Pasiring kami duman sa bigapod na Kikibang River. Na duman hilingon tabi pa de kung gurano kahiwas an outlet na baluluwasan kaning mga aggregate sa Sinbaha na hali duman sa bukanakan na bulkang ngayon. So yan tabi pa rin. Sa ito yung mga dagdag na informasyon, kasabay niya ito digdi si Sir Miko Amano, kapitan na ando namya, si kapitan kan barangay Minto nga, ngaran mo ka? Rio Riba. So yan,
wala mga dagdag na impormasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumparing Jim, hali dyan sa taludtod kan Bulkan Mayon, kasabay si Alcalde Chino Garcia, asin mga representantes kan Kapitolyo Provincial. We will be right back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas sa alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbaba ang daily positivity rate kan COVID-19 sa National Capital Region sa primerong simana kan Agosto. Sinabi ni Octar Research Group Fellow Dr. Guido David na nagbaba sa 16.1% ang 7-day positivity rate sa Metro Manila sa kan Agosto 14 na mas mababa kumpara sa 17.3% kan Agosto 7. Sa ibong nalado, nasa 37% ang healthcare utilization sa Metro Manila, mantang 32% naman ang intensive care unit occupancy sa kan Agosto 14. Sa ipinaliwanag na mantinidong nasa moderate risk level ang NCR. Sa iyang tinawanin doon na dahil patapos ang ulakit kan COVID-19 kung kaya kinakaipuhan man giraray na magsunod sa minimum public health protocol siring sa paggamit ng face mask, obserbaran ang social distancing, asin magpabakuna na, lalo na ang booster dose. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. United Home Kidilets. Chewable paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sampal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Tingogan Banwaan. Tio Fernandez. Nasa linya si Luens. Luens, good morning. Go ahead. Salamat sa bigyan sa iyo, maray na sa mga bahay, sa mga dagdag ng baleta, sa inang ating eleksyon ang nagusto na magpadaraling mga silbid patis na love letter. Hello. Go ahead. Nasa linya giraray si Luens. Go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay sa Kiraray dahil ng aking henerasyon ang nagugusto na magpadara nin pinag-aapod na sealed with a kiss na love letter para ipamati ang sa indang maliputok na pagkamuot sa masaindang mga mahal sa buhay na ipipadara sa paagi kan Philippine Postal Corporation sa mga probinsya kan Albay, Sorsogon, Asin, Masbate. Ini ang itinuga sa DCGB News ni Philpost Albay, Masbate and Sorsogon Cluster Supervisor Seneca Moral na ang mga nag-oobserbar na sa nakaini, iyo ang ibang mga nagkasaro o duwa na sa ng lolo asin lola na may love letter na ipipadara sa indang mga agom kung halimbawa niyaon sinda sa Manila o sa ibang lugar digdi sa Pilipinas. Alagad dain na ng gadnin mga millennials o mga aking henerasyon na nagigiripo kay ni dahilan daw sa epekto kan modernong teknolohiya. Sigun kay moral, makaugmahong ko na kan mga nakalihis na taon. Ang mga nag-oobserbar ng mga siring na bagay, tanamamatean talaga
na sincero ang sarong tawo sa sayang namamatayan sa paagi kan pagpadara nin love letter. Ugaring talaga daw na nagadana ang mga siring kining obserbasyon na kuta nang nakakatabang man na makadugang kan sa indang income. Alagad nun niya nakaasa na sa inasinda sa mga surat na formal hali sa korte asin sa iba pa mga government agencies. Sa ngunyan, sigun sa opisyal sa yaman na ipinagunambitan na sa liwat, maski arod gaini na diit na nag-avail kan sa indang serbisyo, bukas man girarayan sa indang mga post offices para kung sakaling masurat sa paagi kang Postal Corporation, bukas man giraray sinda na ipadaya ni sa maut nindang padarahan. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya alididi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barcana. Diretso kan mga istorya, 15 minutos o kaya 16, makalapwas ang alas 10 nin pagkaaga. Kumpadre Gal, good morning, go ahead. Good morning, Padi. Day mo na makasibot ang mga barangay officials o gusto man maging barangay official, pati SK. Yan ang abiso, advice ni former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. May relasyon sa barangay as in SK election kung malalawas o daing ngunyan na Desyembre. Sigon kay Garbin sa Kongreso ngunyan, may mga proposal na. Ang ibang kongresista na gibon talaga next year ang eleksyon, bako lang sigurado kung Mayo o Oktubre dahil nagtipid ang gobyerno sa ngunyan. Magkatipid nin sobra 8 bilyon ang gobyerno kung dai mo na ilalawas ang eleksyon sa Disyembre. Kung kumilik ang poton, diretso ang eleksyon sa Disyembre, sagod na dahil pamanin desisyon ang Kongreso asin Presidente. Ngunyan sa mga barangay opisyal na sisiribot o ang iba na gusto man maging opisyal interesado sa pwesto, ang abiso ni Congressman Garbin hindi ko na makasibot dahil dahil pa nasisigurado kung malawas talaga ang eleksyon o dahil sa Disyembre. Alagad naman sa Kongreso sa hiling niya personal, posibleng ini sa sunod pa talagang taon. Yan ang mga impormasyong paligid sa luwas. Alarmario, DCGB. Doro-diretso kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, good morning, go ahead. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, siniguro kan Provincial Social Welfare and Development Office, PSWDO Albay, na matatawan ng GAD ni tamang pag-ataman ang mga vulnerableng sektor sa probinsya kan Albay. Ini ang sinabi ni PSWDO OIC Maria Vivian Sea kung sa inpigihinguan ninda na sa presenteng administrasyon matauwanin prioridad ang mga konsideradong vulnerable groups sa probinsya sa pagtaon ng emergency as in disaster assistance. Pero kailan plano man nindang pakarayon as in tahiwason ang implementasyon kan RA 11861 o ining pigapod na Expanded Solo Parents Welfare Act. Sa iya sa pagi ka na sambitan ng lay, mataon in 1,000 pesos kantidad nin bulanan na asistensya pinansal para sa mga minimum wage na mga single parents. Kaya sa opisyal katuyuhan ka ini na matabangan ng GAD ang nasabing sektor, lalo na ang mga nagtitios man kung kaya sa kunyan, panagos na ang kooperasyon o koordinasyon kan PSWDO sa manlain-lain na LGU sa probinsya kan Albay para sa implementasyon kan nasambitan ng programa. Sabi sa Pio, ang informasyon kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGP. Alamat Ans, kasabay si Boy. Habol tang programa pakalis kan mga hanap buhay. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally.
Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluya na sa imong bedroom performance? Punan mo sa Maray, asin healthy lifestyle sa Oroaldao. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to! Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong, asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Kasi unang-una lalo na yung sa high blood ko, nawala, mga arthritis ko, nawala lahat ng ano ko. Kaya yun ang ginagamit ko sa ngayon. Imbes na mga iba-ibang klaseng gatas, pati yung kape, malaking bagay ang Doc Alternatibo talaga, malaking tulong. Kasi kung hindi epektibo, ba't naman pa ako magbibili pa uli ang pabalik-balik ko dito para bumili. Manuel Azores, ako po ay 71 years old na. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Ang Doc Alternatibo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Minabuelta si kumpadreng Jomar diyan sa Premier Distrito, Canalbay. Si Pading Jimmy nasa linya. Pading Jimmy, good morning, go ahead. Yeah, okay. Na kami digdi sa pinakapuro tabi pa di. So outlet na ini, Kikibang River na ini. Sa volume kan mga aggregates na tambak duman sa taas, Gapo, Baybay, Daga. Digdi sa outlet, maluwas na ini sa Kabilugan River, ano? Kikibang River ini. Okay. So mas dakol ang iwawagas duman sa taas tabi pa day kaya nga kumudar ron digdi sa outlet si kagawad lando pala kata nagbaba kagawad ano sa pag sangguniang bayan in aid of legislation primero ano po ang hiling mo dali duman sa taas mas dakol ang ibababa kay sa digdi sa outlet si PO po sa angkor sa DCGP. Hello, BP Marinaldo tabi. PO. Si Pio Fernandez man tabi ni sir tabi. Si PO po ini sa angkor sa DCGP. Hello.
Good morning, si Pio Fernandez na po tabi ini, sir. Okay, Go ahead, tabi, sir. Yes, dadamog po tabi ni do. Okay na. Okay, ali po kami naman sa pinakapamitisan kan Mayon Volcano. Ngunyan sa observation me, bulyo munda kulaon talaga ang gali duman. Iko-compare niya to digdi na aranin na po kamo digdi, aranin na kami sa urban. Kadit lang ini day kaya kan bulong ko in kaso magkaigong bagyo. Day po di kaya. Kaya pinag-iiling me, nagsasuggest kami na dapat ang ali duman sa taas dapat pag abot sa baba at least 2 or 3 ang dapat dalagan ng kantubig. Ali duman po sa pinaka pamitisan kan Mayon Volcano. Di gustong sabihon, aram mo tabi kagawad, nasa katmi man iyan dyan, sagkod dyan sa 4 kilometros managad, kaidto na, so, pag Alboroto kan Bulkan Mayon, iyan na nakatambak na dyan talaga, is tons of volcanic debris na anytime, iparayo kimala Diyos, kung mag-uran, buda magbagyo siring kan volume kan uran kan riming, iwawaga talaga iyan paibaba. Ngunyan, iyan na nahilig nindo na kipot ang babagsakan dyan, kumbaga gariing bodo, maabot ang panahon kung ibagsak itong sa taas, dahil kayang akomodarong kan, mawagas iyan maski sa intabi, partikular sa ginubatan. Yes, yan po ang mangyari, ano kayan, maanap na lang sa ibang linya. Opo. Paano tabi, Pio, duman sa mismong pakababa kan pamitisan kan Mayon Butin na sa laog kan 6 kilometer danger zone, nag-extract sila duman. Kaso mga almurak, yaw na sa luwas. Dahil man na pinagkukuha, bulk na ito, once na nagkaigwa po ng bulong na tubig, alin sa Bagyo, definitely mababa po ito, pasiling din sa sentrong ginubatan. Yan, so iyon so pinagsasabi tabi kagawad na kuta na responsible quarrying na so inakad nin na duman sa gali sa bituka kan bulkan iwiwagas na kung sain iyon na ito sumawagas pa man maski sa ina sa naman pababa. That is correct po, that is correct. Opo, nasakat men dyan, sundo nga ni tabi kagawad sa 3 kilometers na lang, danger zone, lapas kan danger zone, iwan na nariparo na, so, sa lado nindo, sa sanggunian bayan, in aid of legislation, papaanoan sa Indokan na rekomendasyon tabi? Ano kayo po, Sir Pio, maalat po kami, kaya yaon din di po, so, AMB, MGB, PBOK, yaon po yaon, kay Ribanan, maalat kami kan sa indang recommendation, and then, sa Sangguniang Bayan po, paglaog kan sa plenary, magkakaigwa po kami deliberation para dyan po sa bagay na yan. Magdepende po kami sa recommendation ni Dadal, si daan mga technical Opo, iyo nga ni. Pero sana tabi kagawad, Lando, na soonest na yan because rainy season is now in the corner. Tabi, dipisil yan tabi, sir. Kagawad, Lando? Opo. That is correct po. Sa ngunyan po talaga, medyo na-adit kami ng maray dito sa ginubatan Dahil pilit ko ito may amporba. So po, rock formation, ali naman sa taas, kung sa kwan nagpapangalo sa mga darakulang batong ngunyan, in-extract nila, yaw na ngunyan sa luwas. Iyan, paano kung magbagyo, bakit maluwas ito pasiring sa urban barangays, kung magkadiriskwado. Kaya Sir Pio, kami, mag-aalas muna po kami, kan proper recommendation ka na mga line agencies gobyerno bago pa magi mo po kami lakang in aid of legislation po ang Sangguniang Bayan. Yan, iyon na anso ladawan, Sir Lando, kan pinagasabi niya tong mga irresponsible quarrying. Nako, sige ako kumbaga sa kanal hinali so kana aso ati duman sa kanal ibinabaw sa kung saan na mawagas. Yun na. Sir Pio. Thank you very much. Salamat din maray tabi, Kagawad Lando. Salamat. Si Kagawad Lando Palabre ka. Ano sabi nga niya, parang digdis Kagawad Lando Palabre ka paglawag may duman sa 4 kilometers na sa natri. Day na ito pagdutduton. Day na ito kamo mismo sa Sangguniang Bayan nagibon na. Nagibo kami kilakdang na kung mapupwede magkaigo ng rehabilitation. Alato na lang na makabalik sa dati.
So itong mga lost materials dumaan na nagkarali sa mga original na kinamumugtakan kan gapo. Wala na ito. Yan. Kagaba ito, alam kawon tabi pa rin mga saro ka lanyugay danyugan rarum na. Yung Yan. sa baba, sobra pa. Ito so inakad. Oh, sige. Okay, so yan tabi pa rin. Yung kami digdi sa outlet na. So paluwasan na inik sa pasiring sa ligaw na tubig. Sa dit mananggad ini na luwasan kan tubig digdi. Pakipot. Sa Kikbang River. Kipot. Oh, kipot. Oh. Okay. So yan tabi pa rin. Sa to yung mga dagdag na informasyon hali digdi sa Kikibang River kasabayan mga membros kan sa Sangguniang Bayan, DPWH, iba-ibang ahensya kan gobyerno, hali dyan sa probinsya, Penro, representative halika sa opisina ni Gobernador Noel Rosal, PBOX, asin iba pa, MGB. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy. Salamat, bye-bye. Fernandez. Ito ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng